chyeju dum ai lam hpe tsun mayu hku re. Indiana buga hpung, agu hpung kanu kawa ni, ndai shara hte e, nawku hpung kawmti ni, nu wa ni, saw shaga ai majaw, lu ai lam re ai, e. Dai gaw n gwi ai, Indiana daw sa na nga yang, e, ya, daw nambat lahkawng lang, 12 ning daram gaw lahkawng lang, nna mungga htawn ai ga rai, Indiana nawku hpung gaw, e. Ngai bai myit gaw n loi nga e, n saw yang anhte n mai sa taw nga, i kaga shara ni hte n bung ai e, ngai nanhte kaw sa wa na, mungga wa htawn yang n mai nga, anhte na, ndai hkrang e, nawku htum hkrang gaw wa dai hku rai taw nga, kaga ni chyawm me gaw ngai sa wa na, nanhte hpe n-gun wa jaw na, nga mai rai timung, hka 10 jan ning na yang she lahkawng lang mungga e htawn na, hkawhkang lu la ai, e, Karai Kasang lam hpaw ya lam rai sai. Lai wa sai ten gaw tsun da majaw, gun gaw n chye e, mung htu ni hpe tsun, nanhte gaw kalang ma mungga n htawn lu shi, ngu tsun da majaw, gun gaw dum taw na, gun gaw n chye e, ya ndai kalang gaw asang saw shaga majaw, mung chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Rai yang, Indiana buga hpung de saw shaga wa shaloi ngai grai myit yu ai. Mahtai kalang da n jaw e, grai n gwi e, hpa baw majaw da nga yang, shawng de mung sara kaba ni nga, hpang de mung sara kaba ni nga e, makau de mung yawng kaw nga sara kaba ni ma grai du ai shara e. Rai yang nanhte ngai hta mung grai chye na e, rai majaw, sara kaba ni mung mungga grai sharin da rai majaw, sara ndai mungga htawn ai mi, shut na kun na, atsum sha na madat taw ni mung lawm na mung shadu ai e, grai sara kaba mi shut na, chyum daw mi shut na kun e, nanhte sara naw jin nanhte hpe chyum laika grai sharin ai hpe mung ngu lu ai. Rai timung, hka, anhte ga nam sup mung n rawng ai, ngai gaw rai timung, ngai bai myit yu ai, rai timung, akyu sha hpyi sai e, ga hku mi rai rai Karai Kasang lam hpaw ya ai, hku na rai u ga, na ya, ya du hkra mung naw, akyu naw hpyi taw nga, gri taw nga e. Rai yang gaw, nu wa ni hte dai na rau sha n-gun gaw, jawm la lu na matu gaw, shaning nan mungga gaw n rai na rai dai na gaw e, hpawt ning she shaning nan mungga hkyen da hku re. Rai timung, anhte hkyen lajang ra, anhte na lit a lam ni hpe kachyi mi, anhte asak hkrung lam hta lit lu ai ni rai nga ai lam hpe bai mi, ran kachyan yu hku re. Rai gaw, Hkristu ra ai anhte a lit ngu ai mungga ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Ehpesu laika daw ba 4, kaji 1, 5, 20, 6, 11, ndai mungga kaw na n-gun gaw jawm la ga, ngu tsun yu re. Rai gaw, ndai chyum daw ni hpe hti yu ai shaloi, lam mali pru wa, lam mali pru ai hta e, langai gaw hpaw ta nga yang, anhte myit hkrum ai lam re, hkrum ai lam, lahkawng gaw san seng ai lam, masum gaw rap ra ai lam, mali gaw awng dang ai lam re, ngu hpe ndai daw ni gaw hti yu ai shaloi wa mu ai. Rai gaw, anhte myit hkrum ai lam ngu ai shaloi, i, nambat langai gaw wa bang da, Hkristu ra ai myit hkrum lam. Hpa baw majaw ta nga yang, anhte myit n hkrum hkraw. Uhpung uhpawng gaw mung myit n hkrum hkraw ai, i, nawku hpung gaw mung myit n hkrum hkraw. Rai timung, myit n yawng hkrum chyawm me gaw n mai ai, i, malawng maga myit hkrum yang, magam bungli bai shabyin ai, i, ndai masa gaw nga. Rai gaw, ndai anhte myit hkrum lam, ya ndai gaw anhte masa n bung ai, law law kaw na ni rau, America mungdan kaw du, i, du na nawku hpung ni hpe anhte de wa ai shaloi, myit hkrum lam gaw grai hkyak ai, i. Rai yang, dai rau hpawng de na myit hkrum let e nawku hpung hpe gaw de lam gaw, Hkristu a shaga la ai lam re, nga na, mungga gaw anhte n-gun gaw jawm lu la hku re. Ga shaka dingsa hte nnan hpe bai yu ai shaloi gaw, ga shaka dingsa gaw shaga la lam hte, ga shaka ningnan gaw anhte hpe shaga la lam gaw n bung ai. Ga shaka dingsa gaw rai yang gaw, Abraham hpe shaga la ai shaloi, nang ngai hpe nawku u, ngai hpe kamsham u, nang hpe amyu kaba shatai na, i, nang hpe makam a kawa shatai na, ngu na shaga la, i, dai gaw, ndai lama mi shi jaw, i, jaw na ngu na shaga la, kam yang jaw na, n kam yang n jaw na, ngu na shaga la re. Rai timung, ga shaka ningnan gaw rai yang gaw, dai hku bai n re, i, chyeju tara prat gaw bai du ai shaloi gaw, jaw da sai, yawng jaw da sai. Rai timung, dai hpe nang gara hku ja la na, gara hku ja la na, ndai gawm kaba gaw ja la na, i, gawm kaji gaw ja la na, nang ja la gaw she, chyeju gaw dai gaw hkan wa, dai gaw anhte shaga la ai n bung ai hpe anhte mu lu ai hku re, i. Dai re majaw, ndai ga shaka ningnan hte ga shaka dingsa hta anhte myit hkrum lam hte shaga la ai lam gaw, i, Karai Kasang a ra sharawng ai lam langai mi rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ya gaw, dai ni nawku hpung gaw anhte myit hkrum nna magam bungli law law hte anhte shabyin lu ai zawn, Myit n hkrum ai majaw, i, langai hte langai myit n pyaw n ngun byin nna, nawku hpung gaw rawng daw timung, myit n pyaw let rawng daw ni nga. Ya anhte nawku hpung ni law law ya, BBC nawku hpung nga ai shara, law law gaw ngai du yu ai shaloi, grai rai na, manghkang n nga ai, grai myit hkrum na grai pyaw nawku hpung langai ma n mu. Manghkang gara mang yu yang, ya, IKBC ni mung, ndai online hku na yu yang, rung nga na music gaw rai nga, rai timung shiga gaw na taw, oh, America jingba wa na madat ai rai nga, htaw ntsa de gara taw nga, na taw nga ye. Dai gaw, anhte myit hkrum ai lam grai ahkyak ai rai nga, dai majaw, Hkristu ra ai lam gaw, anhte galaw ra na myit gaw, myit hkrum ai lam mung rai nga ai, ye. Rai, lai wa sai nawku hpung nnan chye wa shaloi, grai myit hkrum ai. Nta kasha chyi sha law timung anhte rau, kahtet timung, kashung timung anhte rau myit hkrum na, hpa nga timung e, yup tung gara ten ting anhte myit grai hkrum na magam bungli grai galaw. Rai timung, nawku hpung kaba wa e, dai ni kaba kaba rai wa shaloi gaw, masha ma law wa, yang gaw hpa baw byin, myit n hkrum wa. Ahtawra wa na lit she re, nta wa na lit she re, shara wa na lit she re, on, ningbaw wa na, mung du wa na lit ni dai hku rai wa shaloi, nawku hpung a magam bungli ni hpe e, hpareng hparan ai shaloi, grai yak wa, masha n nga wa, hpa shadu ga nga yang gaw, kadai n gale wa. Dai gaw ntsa gaw, hpa majaw, shawoi lai wa sai ten hkan gaw, anhte n bung ai e, dai masha law wa shaloi, hpa majaw myit n hkrum ai lam law law pru wa ta nga shaloi gaw, langai gaw, ndai gaw du ai na wa sai. Bai na, ja gumhpraw mung lu wa sai. Bai na, bungli mung ja gumhpraw de shachyut sha ra wa ai, shaloi gaw aten n lu jaw wa. Aten n lu jaw yang gaw, hpa baw byin ai, nawku hpung gaw hpa baw galaw lamang ni wa gala na, n jep kau ai shaloi gaw, anhte mung n chye dat ai wa. Dai gaw na anhte gaw myit n pyaw, myit galoi hpun gaw dai hku, dai hpe n tsing da na shara mi gaw bai tsun ai shaloi gaw, n pyaw n gaw lai ni, byin chye ai. Dai gaw anhte dai ni, ja gumhpraw lu ai majaw, lu ai majaw, anhte aten n lu jaw ai majaw, rai, nawku hpung a magam bungli ni hkan n lu shang law, n hkan jet wa shaloi gaw, shara ra hkan tinang, mu mada lam hpe wa tsun ai shaloi, anhte myit n hkrum ai lam ma byin chye ai. Rai timung, mungga kaw bai wa hti yu shaloi gaw, wenyi lam hta langai sha byin na matu tsun ai. Myit hkrum wenyi hta anhte nawku hpung ni gaw myit hkrum nga na matu tsun ai. Nawku hpung hpe makawp maga nga na matu tsun ai. Rai timung, anhte nawku hpung gaw rawng taw nga na, dai nawku hpung a lam hpe shatan. Shatan taw shaloi gaw, tinang gaw dai nawku hpung gaw rawng taw na, shatan ai shaloi gaw hpa baw byin ai. Rawng taw wa gaw n lawm ai sumsawt rai taw nga ai timung, shi mung, ndai lam ni gaw kaga kaw du ai shaloi, anhte makawp maga na malai. Tinang a lam hpe, masha ni hpe tsun ai hku rai yang, ndai ni gaw myit n hkrum nga ma ai. Ndai gaw nawku hpung kaw sha ndai dinghku kaw ma byin, wuhpung hkawng kaw ma byin, dinghku kata kaw mung manghkang ni, dai hku rai na, byin ai shaloi gaw, n lu n ra rai na, anhte law law byin chye nga ai. Ehpesu laika daw ba 4 kaji 3 hte 5, 3 kaw na 5. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai magrit sumri hte hkan shatup na lalau radau rai nga nna, rai nga mu. Nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada shara langai sha hte shaga la myit dai hte maren, hkumhkrang langai sha, wenyi lam langai sha rai nga ai, Madu langai sha, makam masham langai sha, baptisma lam langai sha rai nga ai. Baptisma ngu shaloi sha wa, lamyen gaw hkalup ngu hti yu, nga nga ai, nga shi gaw i lai wa sai ten hkan, anhte hkawm ai shaloi, dai gaw du ai shaloi, hkalup ngu hti yu, hkalup hte baptisma, baptisma gaw English laika rai nga, English ga rai, hkalup ngu hti yu, nga nga ai. Rai gaw, dai ni anhte, hpa baw majaw wa myit n hkrum nga ta i, sa mung langai, Karai mung langai, anhte nawku mung langai, ndai gaw dai ni anhte myit yu hpa. Dai majaw Hkristu gaw lit, ndai gaw anhte galaw ra lit gaw hpa n ga i, shi anhte hpe ndai myit hkrum na matu lit re ai, ngu hku na anhte hpe lit langai hku na, galaw na hpe ra sharawng nga ai. Rai timung, ndai lit hpe gun hpai ai wa ai ten hta, lit gaw n bung hkat ai. Ndai Ehpesu 4:12 gaw, nkau hpe gaw kasa, nkau hpe gaw hpung up hte sara, nkau ni hpe gaw i, ndai hkaw tsun ai ni, nkau hpe gaw woi awn ai ni, magam bungli kaga ga jaw da. Dai shaloi mi na anhte ndai gaw rai nga, magam bungli n bung ai shaloi gaw, masha gaw arawng aya hpe mu ra wa ai, i, tinang chye dum ai hpe mung shataw shapraw yu wa ai, i, dai shaloi nawku hpung gaw myit n hkrum ai lam gaw dai re i. Mi tsun ai zawn, anhte gaw ningbaw wa she galaw ra, anhte gaw hpung up wa na lit she rai nga, ndai wa gaw htu, ndai hpung masha ni galaw ra rai nga, nga shaloi gaw, ndai lit ni n bung wa ai shaloi, anhte nawku hpung gaw e, pandung langai, makam masham langai, baptisma hkan lam langai sha rai timung, anhte nawku hpung kata gaw e, n ngwi n pyaw ai lam byin ai, e, dai gaw nambat langai, Hkristu ra ai, anhte galaw na lam re gaw, langai gaw myit hkrum ai lam re, e, lahkawng gaw san seng ai lam re ai, e, purity ngu ai san seng ai lam. Dai shaloi gaw, san seng ai lam hpe e, anhte, nga yang gaw, anhte hpa baw lam ni wa san seng la na ga ta, e, dai Ehpesu 4:17 kaw na hti mat wa yang, daw ba 5:17 du hkra, dai ram du hkra hti dat yu ai shaloi, lam mali sha pru wa, dai kaw ma, san seng ai lam hte seng na lam mali sha pru wa. Dai langai gaw hpa baw re ta, nga shaloi, anhte na myit masin re ai. Anhte na myit masin yet, ndai gaw worship mahkawn ai shaloi, ndai hte sha hkawn ai kun, ndai kaw na hkawn ai kun, ndai maga de na nan hkra na hkawn ai kun, ndai kaw na hkawn ai, dai kaw n chye sai i, myit masin. Hkawn gaw gade hkawn timung, myit kaw n hkam sha yang gaw, kaman re hpe n chye mu lu ai. I myit, myi prwi nkau ni myi prwi si ba pru na daram nga na hkawn yang hkawn na. Rai timung, myit masin kata kaw na n rawng ai re yang, Karai Kasang hpe shakawn ai gaw, kaman re ai. I dai majaw, san seng ra na, langai nambat langai gaw, myit masin re ai. Lahkawng gaw bai yu ai shaloi gaw, anhte a hkumhkrang, anhte a hkumhkrang re ai. Anhte a hkumhkrang hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hte hkang bum sumla hte maren de na anhte hkumhkrang hpe hpan da. Rai timung, anhte ndai san seng ra ai hkumhkrang, myit masin ma san seng ra ai, hkumhkrang ma san seng ra ai ngu timung, dai ni anhte malawng galaw nga ai gaw, ndai hkumhkrang hpe e, awu asin galaw gaw, law nga ga ai. Nambat masum gaw, wa ta, arawn alai. Anhte myit masin kaw rawng na hkumhkrang gaw, hkrang shana shaloi arawn alai pru wa, akyang madun ai zawn, arawn alai myu myu pru wa, anhte kaw yu shaloi gaw, ndai arawn alai hpe mung anhte gaw galai shai ra ai, character pru wa, dai gaw anhte myit masin kaw na shang wa ai majaw, dai kaw na anhte arawn alai kaw yu wa ai. Dai gaw, mali kaw gaw tsun shaga lam re ai. Tsun shaga lam gaw anhte nkau ni hpe mu yu ai, kasi n tai lu ai masha na shawng gaw, myit masin nga yang mung, manang ni tsun hpa tai ai. Shi na hkumhkrang hpe yu yang mung, manang ni tsun hpa tai ai. Arawn alai nga yang mung tsun hpa tai ai. Rai timung, masha ni a shawng kaw rai wa ai shaloi, shaman ga bai grai bai tsun, Karai Kasang shaman ya u ga, Karai Kasang shaman ya u ga. Shi na asak hkrung lam gaw tsep kawp dai hte shai ai, rai gaw, dai shaman ga gaw n kang na re ngai gaw shadu ai, n kang na gaw shadu ai, hpa majaw, shi na myit masin kaw na ma n rawng ai, ndai du n-gup kaw na sha tsun taw nga re ai gaw, dai gaw n kang na gaw shadu ai, nkau ni, grai ma dai shaman ya, shaman ya ai rai, ndai shaman ga gaw, kaja nan, ndai myit masin hkumhkrang, dai kata kaw na nan pru wa ra ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Ehpesu 4:24 kaw yu ai shaloi, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra re ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la myit dai, dai sharin achyin hkam la myit dai, rai nga ai. Dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htinggaw wa hte tengman ai ga sha tsun nga mu, kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Mayat na shawng na yawng hpe yu ai shaloi, ndai rai nga, dinghpring ai hte chyoi pra ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan, na hkumhkrang hpe tsun ai rai nga, mayat na shawng gaw, dai shaloi gaw, shawng gaw myit masin, dinghpring ai gaw myit masin lawm ai. Dai ga san seng lam gaw chyoi pra ai lawm ai. Ngut ai shaloi, Karai Kasang hpan tawn da hkumhkrang, dai ngut yang, dai hpe dagraw la, dagraw la ngu anhte arawn alai ni nga lawm sai i, dai hpe anhte sharin achyin la sai ni re ai. Dai majaw masu matsa ga hpe nanhte tawn kau mu, san seng ai hku asak hkrung mu, ngu ai ndai hpe i, tsun ai re, htingbu wa hpe mung tengman ai ga sha tsun mu. Ya dai ni anhte kalang lang tengman ai ga anhte tsun na matu grai yak ai. Ngai kaw na hkawt kalang lang tengman ai ga hpe tsun ai. Rai timung, ndai gaw mungga gaw yu ai shaloi gaw, anhte shada da a daw shan ni re ai. Akyang madun ga ngu ai, lawm na re i, tsun gaw, dai. Dai majaw, hpa baw majaw ndai lam ni wa san seng ra nga ga ta, ngu shaloi, 1 Samuela laika, daw 16 kaji 7 gaw yu ai shaloi, Yehowa chyawm gaw shi a myi man, shi a hkum shingyan hkum yu e, ngai e n la we ai. Yehowa gaw masha mu de na mu ai n rai, masha gaw ahpraw nsam hpe sha chye ma ai, Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun mu ai. Yehowa gaw hpa baw majaw san seng ra ai, ngu masha, anhte gaw ahpraw nsam hpe yu ai, ndai wa gaw abawng alang ai, ndai wa gaw tsawm ai, ndai wa gaw grai shi na asak hkrung lam gaw grai san seng na re, ngu ai hpe, dai ntsa hku na mayu ai. Kaning re ai shara kaw mi nga, kaning re ai wa mi rai yang rai, kaning shawn ai hpe nsam hpe mayu ai, Yehowa gaw myit masin hpe san seng ai hpe yu ai wa re. Ndai gaw, Dawi a lam hpe tsun ai, kahpu ni grai rai na ndai Goliat hpe sat na matu, tsun ai shaloi, nanhte masha tam ai shaloi ma n mu i? Dai gaw hpa mung shadum shanhte na kanau langai mi nga, Dawi sagu re masha wa, Dawi a grai Karai Kasang hpe chyeju shakawn, chyeju shakawn na, myit grai san seng ai, dai lam hpe, dai gaw anhte chyum mungga hta e anhte mu nga mai hku re i? Dai majaw dai ni na anhte a myit masin ahkyak ai re i? Ehpesu 4:30 kaw bai anhte yu shaloi, hkye hkrang la ai nhtoi du hkra, nanhte hpe dazik shakap da ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkrum shayawn mi. Dai ni dai majaw hkumhkrang hpe san seng shangun ai, san seng ra ai ngu gaw, anhte gaw Karai Kasang a chyoi pra Wenyi dazik dawk da hkrum ai ni re. Dai dazik dawk da hkrum ai hkumhkrang gaw n san seng taw nga yang gaw, awu azin ai ga nga i? Dai majaw anhte galaw ra myit gaw, anhte a hkumhkrang hpe e, anhte san seng ai, hku na anhte asak hkrung ra ai. Dai san seng ai lam hta hpa baw ni lawm a ta, nga shaloi matut na hti wa yu shaloi, myit kadun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga naw ga na ai, shatan n hkan ai amyu myu hte n hkru n hkra re ai yawng hte n nawng, nanhte hte tsan gang nga u ga. Anhte hpe n san n seng byin shangun ai gaw, nkau ni gaw, chyaru lup ai, wora lup ai, ndai lup ai ngu, kalang ta gaw dai hku mu. Rai timung, dai ni sha n law nga, ndai gaw yu ai shaloi gaw, myit kadun ai mung dai mung lawm ai da e. Mungga gaw bai wa yu ai gaw, myit kadun, ngai myit grai kadun ai re ai e. Dai mung n mai e. Ndai gaw anhte hkumhkrang n san n seng ai gaw, dai mung byin shangun ai, awu kasin byin shangun ai mungga ni dai lawm ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, masin pawt ai masha kadai nga kun ni? Rai nga ai re, masin gai wa masin kalang wa n pawt ga yu nga yang gaw, dai gaw myit mani ra mat sai. Mani hkai mani hkawm na rai nga shi gaw, dai gaw, masin ma chye pawt sai gaw, lama mi ra mat sai gaw. Ga law ga la, ngai n ga law ga law, sai, kalang ma ngai n ga law ga nga mu, n nga. Dai wa mung, n ga law ga nga yang mung, dai wa mung lama mi ra. Shatan n hkan ai amyu myu nga sa Pawlu ka da gaw, yaw, shatan n hkan ai amyu hpan gade wa nga kun, nu wa ni, yaw, san yu yang, ning nga tsun ai gaw, shatan n hkan ai nambat 1, ning nga tsun yang gaw, shatan n hkan ai nambat 2, ngu na mung, n nga i, ndai hkrang hkum hka rai na ngu shadu ai e. Wora wa hpe gaw ning ngu shatan dat, ndai wa hpe gaw ning ngu shatan dat, i, wora wa hpe gaw ning ngu bai shatan dat nna, shatan ai, n chye shatan ai wa gaw, i, prat n dep ai zawn zawn she pa naw rai mat na, i, masha na lam hpe n chye tsun. Dai ni mung, dai ni, anhte a myit masin san seng ai lam gaw e, hpa shangun ai, n hkru n hkra ai yawng, nga yang gaw, anhte gaw la hpa nlang mat sai, hpa mung ngam sai, dai gaw gara wa ngam taw na ta sha, anhte san seng na matu gaw, ngu na zawn zawn, dai maga de anhte du mat wa, rai gaw, dai ni, myit hkrum ai lam hte n ngut ai, dai ni anhte asak hkrung lam hta e, myit san seng na ngu shaloi gaw, yawng hpe hkan lu na gaw n re, shani shu na asak hkrung lam hta e, dai ni hpe dang di ai lam shayawm lu na matu, Chyoi pra ai ni anhte hpe n-gun jaw na matu re ai. Yet galaw ni yawng hkan lu ai kadai ma n nga. Rai timung, anhte gaw shakut ra ai, ngu hpe dai ni anhte lit ngu ga dai hpe tsun ai. Lit jaw sai kaw na gaw, n chye timung galaw ra. Anhte kai lang, ndai nawku hpung a hpung ningbaw galaw nga yang, ngai hpung ningbaw galaw na matu, ngai gaw ning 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 re, atsam ni hte hpring ai wa re nga, tang shawn ai kadai n nga, amu madu nga yang mung, nang, ngai gaw amu madu galaw hpring ai, ndai nawku hpung na, tsun ai ni mung nga gaw nga rai timung, malawng gaw n tsun ai. Ngai n hpyi ai naw dai, dai masha shawng kaw tsap ai ga gari wa, tsun ga, ga nam suk n rawng, ngai n hpyi naw nga tsun ai sha re. Rai timung, ndai gaw anhte yu ai shaloi, ndai, anhte lit hku na galaw wa shaloi, ndai ni hpe shaman ra ai she re, ya, shaning kaw na gaw anhte shaman yu ga, shatan ai ga mung shayawm ga, ga daw na nga yang mung shayawm ga, ndai ga daw gaw nawku hpung kaw sha n re, ndai dinghku kaw ma lawm ai, dinghku kaw ma nkau mi ga daw ai, ga daw ga la byin ai, nkau kaw na na n pyaw ai, Masin pawt ai, masin pawt timung masin dai ni shayawm ra. Ndai gaw anhte, ndai hku galaw yang, nhtan nseng ai lam gaw lawm ai, ngu hkra myit la shut ai gaw shayawm wa na re ai. Masum gaw wa gaw bai rai ta? Ning tsun ai, rap ra lam re, harmony. Rap ra lam n nga yang, nawku hpung kaw ma bungli n byin ai, dinghku kaw ma bungli n byin ai, mung masa kaw ma bungli n byin ai. Dai majaw harmony gaw grai ahkyak ai ga rai nga, myit na gaw mahkawn hkawn ai harmony nsen ni na, dai marai nga, nga pru dat ai hte gaw, n pyaw mat sai i dai, mahkawn gaw, shata mi tup shaman da tim rai nga, ak nga hte gaw, dai gaw ngut mat sai, dai na mahkawn gaw harmony n byin mat ai, dai nsen gaw, i, dai gaw dum ai wa mi rai i, langai mi ting nga na shajan shagu yang, dai mung harmony n byin ai. Dai majaw dai ni, myit hkrum ai lam lu timung ngut ai, san seng ai hte mung ngut ai i, harmony mung naw, dai ni gaw harmony naw, langai hte langai harmony hku na shachyaw ra ai i. Dai gaw, Ehpesu 5:21 gaw i, Hkristu hpe hkrit kam yin ai hte, nanhte shada da a npu e taw nga mu. Taw nga mu, nga na dai gaw anhte Ehpesu 5:21 gaw tsun. Dai shaloi anhte shada da a npu e taw nga mu, nga na tsun ai shaloi, masha npu e taw ai ngu hpe nkau mi gaw, grai hkrit nem mat sai ngu shadu ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam gaw ngai chye na lu ai daram gaw, shagrit shanem jin ai lam gaw awng dang ai lam re, mai gaw dai sha hkam la lu i. Shagrit shanem ai shaloi Karai Kasang a man na shawng kaw sa wa ai, nawku hpung kaw na re, Karai Kasang a man kaw sa wa yu shaloi gaw, gade ram shagrit shanem ai ngu she, Karai Kasang gaw dai shadawn jit na hte shadawn da ai ngu hpe ngai gaw wa mu. Nang shagrit shanem gang, Karai Kasang gaw nang hpe arawng shapraw ya ma gang. Nang n shagrit shanem gang, Karai Kasang gaw agrip jahkrat ma gang. Dai majaw ndai gaw yu shaloi, Hkristu hpe hkrit kam yin ai hte, Hkristu hpe hkrit kam yin, kaga majoi shagrit shanem shangun yu gaw n re i, Hkristu a mying ningsang hta e shagrit shanem na matu tsun ai re. Dai majaw, kalang lang anhte yu ai shaloi, ndai nawku hpung, ndai hpung masha ni yin da ga shaga gaw anhte hti yu ai shaloi re, shada da npu e daw jang nga na matu nga lawm ai. Hpa majaw, anhte numsha ni shada masha npu kaw n chye nga majaw, n chye taw majaw rai nga re i, ndai wa hpa mi tsun taw nga kun? Ai chye dum ai shi, ai chye dum ai majaw rai nga i, dai hku she, kaja hku myit la i, kaga hku myit la mat wa anhte i. Dai shaloi gaw, ndai hku n chye shayawm hkat yang, nang ja, ngai ja, nang tsaw, ngai tsaw re yang, galaw hkat na nhpang re ai. Galaw hkat na nhpang re yang gaw, Hkristu ra ai rap shara lam gaw anhte n lu galaw sai. N lu galaw ai shaloi gaw, dai ni, uhpung uhpawng mung hpa bra ai, dinghku mung hpa bra ai, nawku hpung mung hpa bra ai. Hpa majaw, langai hte langai n lu shagrit shanem ai. Hkristu hta e, Hkristu hta e n lu shagrit shanem ai majaw, ndai lam anhte byin ga ai re. Dai majaw, ndai Ehpesu laika gaw yu ai shaloi gaw, Ehpesu laika gaw, laika buk ting gaw nau n galu ai e. Nau n galu timung, dai gaw e, ma ni hpe sharin ai lawm ai, la ni hpe sharin ai lawm ai e, kanu ni hpe sharin ai lawm ai. Yawng grai ginchyum da, hpa majaw, rap shara ra majaw. Madu wa mung ngai madu wa re nga, greng n mai e. Madu jan mung madu jan re nga n mai greng. Ndai hku re hpe anhte mu lu ai. Re gaw, kalang lang anhte ndai kalang mi na, ga shadawn langai jaw ga, kalang mi na, gara kaw re gaw ngai ma n chye. Shara mi kaw du yang, hpung langai mi shang wa ai da. Hpung langai mi shang wa shaloi gaw, madu jan gaw hpung wa jaw. Dai wa hpe shaga mayu ai, dai wa. Ai, shi n nga, shi n rau ai, ngai hpe shaga timung mai, madu jan gaw dai hku tsun. Re gaw dai nta gaw yu ai shaloi gaw, madu wa gaw madu jan na npu kaw wa taw nga i. Shi ngut yang ngut ai ngu hku na wa pyaw ai shaloi gaw, harmony n byin sai, dai nta gaw pyaw i, n pyaw. Hpa majaw mungga hku na ntsa taw nga dai gaw e, hpa majaw madu jan gaw madu wa na ntsa kaw nga taw nga ai, ngu na anhte dai hku wa mu lu i. Rai gaw, dai ni anhte madu wa ni mung up sha na matu re i, Ehpesu laika gaw hti yu shaloi gaw, madu jan ni hpe e tsawra na, shanhte hpe tsawra myit jaw na, madu jan ni mung madu wa npu kaw i taw na, shan lahkawng gaw dang sha na matu n re, ngu hpe ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw ndai gaw yu ai shaloi, mi tsun ai myit hkrum ai lam lu la sai, san seng ai lam lu la sai, rap ra lam ma lu sai, ndai masum, anhte ndai lit ni hpe gun hpai wa sa i, nga yang, nambat mali gaw hpa rai ta, mi tsun ai, awng dang ai lam de du wa sai. Awng dang ai lam de du wa, Ehpesu 6:10, 10 kaw na hti mat wa shaloi, 24 du hkra hti shaloi, ndai awng dang ai lam de wa mu ai. Mi tsun ai lam ni yawng hpe awng dang lu na matu gaw, hpa baw ra ta i, Ehpesu 6:17 gaw, ndai hpe galaw yang sha, mi tsun ai lam ni yawng hpe anhte awng dang lu na re. Ga li ga law ma n nga sai, pawt ma n pawt sai, ndai manang wa hpe ma n kaja hku na myit sai, akyang ma n madun sai. Dai gaw hpa baw ta i, hkye hkrang la ngu ai hpri hkup chyawp hte chyawp nna, Karai Kasang a mungga ngu ai Wenyi a ntau nhtu hpe hpye nga mu i. Ndai gaw anhte matut na dai gaw hti mat wa shaloi, Wenyi a ntau nhtu, i, Wenyi a ndai sinda magap i, ndai hpyen hkring, Hkristu a hpyen hkring nlang hpe tsun ai i. Ndai hpe anhte wa mu, dai lang da ai yang she, kaning nga pru wa timung, tinang hpe tsun di ma naw, hkam jan, hpa baw majaw, Hkristu jaw ai hpyen hkring hpe anhte lu da ai sai re majaw, grai pawt ja ai wa mung, n mai, n pawt sai, i, grai ga law ja ai wa mung, n ga law sai. Hpa baw majaw, dai hpyen hkring ni hpe anhte lu la sai re majaw, mi na shawng na masum hpe anhte jahkum zup lu ai. Asak hkrung lam hta ngai gaw malawng anhte tsun ga ai. Ngai gaw, sara e, yu hpyi ya rit, ngai gaw grai hkum n tsup ai, myit n su wa re, ngai gaw n kaja wa re, tsun ai, yu hpyi ya, hpa n galai. Tsun mi gaw hpa n galai, shi na asak hkrung lam gaw yu, tsun gaw tsun taw nga ting n galai. Mi tsun ai Hkristu jaw ai hpyen hkring nlang hpe nlang, ndai tengman ai ngu hpe gaw nlang ai, ndai Hkristu jaw ai hpyen hkring ndai hpe e nlang ai shaloi gaw, dai zawn zawn re ni hkrum wa shaloi, hkam jan lu na asak n nga ai. Dai majaw, awng dang ai lam n lu la. Rai timung, dai ni ndai Hkristu jaw ai hpyen hkring hpe, mungga hta e, ndai mungga hpe nlang nna asak hkrung ai rai yang, dai ni awng dang ai asak hkrung lam hpe hkam la lu nga ai. Dai majaw, anhte Hkristu jaw ai lit hpe, dai ni IKBC nawku hpung masha ni yawng gaw, dai hpe lang ai hte e, 2023 ngu de sa wa ga i, Karai Kasang gaw lam woi na re ai, awng dang ai lam hpe jaw na re ai, awng dang ai shaning shata ni hpe hkam la lu na rai nga ai, ngu na Hkristu ra ai anhte a lit ngu ai mungga ga baw hte yawng hpe n-gun jaw ai sai, chyeju kaba sai.